Ewa, assalamu alaikum. Tarehi 8 ya mai. Ngaridjundao hama la ada harumwa ye mraya wa Hanani kaikao ze hazi kazidja timu sha wadjau. Leo ngasi mwezi mtukufu wa Ramadhani sha waona ze initiative yahao hafanya hazi pvanu masihu, be kariho modja mbapvi sha rika harumwa ze tarawe hama mbali. Hama ndeheli ikao ngarizeshio muda unu ngasina saa 6 za masihu. Rimiri djitowa fidiya, rowaha rowadjao piya. Rimiri tukuzo mdji piya, yetsi dje yendelee usoni. Sehisa. Rangu saa raru hata saa nga, ngasina saa nga pvapvaha. Ngasina saa 6. Saa 6 za masihu. Amonao nyi mlo Farantsa, karidja saya hazi nayi. Sabo mna riali hesa. Amba bidje mwarerea ikatwani. Amonao yapvo mduna djale babu heza kana za saya. Riwasili sho djumbe pati. Ngarihisiyo ze jitihadi zahao rangu renge wo mraya wa Hananika, hata ye masihu ya leo inu tarehi 8 ya mai, ikao ngariwafikiyo 23 yahe Ramadhani. Wafiko tsaro nese ze juhudi ikao ngawe nizo zinu, liwe kana ngasi masihu ka, kudjawe na kanga si masihu. Ye jitihadi ndini ikao yukini hata uke hazi inu ifanywa pvo masihu ya leo yani. Jitihadi ikao ngaronisao harumwa muhimu ya hazi inu. Ukaya zila. Hino wakati ikao ngarihimiliyao ni naturel za ufanya hazi. Si ujidone hasontsi. Rizihimiliya, rizifanya, ha shababi. Ongeza mshukuriyo wanama ikao, alhamdulillah. Senga mona uke masihu ya juzi, masihu ya leo. Nasi washashi, sha washashi wazitrendwa. Ongeza iyo ikao ngamshukuriyo harumwa karama ngarifanyao, si ufanya. Ho jitihadi hatru sontsi. Daima siwona ze beto za mtsana pvo kaya wandru wahimira mindru wadjina. Iba kamdjamba wandru wawo, wandru ikao watsodji décider wao. Ngapvo wazidjuwa, ngapvo watsuzidjuwa, djeli ko ngapvo wandru ko, omrani hunu abidi one pvanu, nukwatsi pvanu. Sha, hena mna piya, sha, mbapvi wakumdjitoleya, si wa, karama ngarifanyao si ufanya. Wadja, wadja, watsudja, wadja, wadja, ya. Urumia sheheni ndzima ya witsi ya mtsana. Na sheheni ndzima ya witsi yapvo. Harumwa esima, apvo déjà rika harumwa 3 tonnes. Zarumishiwa. Rengeza mfukare yapvo, ribakishiwa na 10. Harumwa iyo raru. Harumwa 3 tonnes na mfukare. Leo liho kana ndo mwisoni mwa he tsumu, eba nganyina fikira ya usoni ho kaurudi mtsetsi na unga mbakata ye tsumu hisi. Ngamdjuwa udjo ko, e mwanama Ali hazonesa yapvo. Apvo nge, ye djenizo kaye matireli, apvo ya sala, kaza pvahanu. Ye nge dji djari djofanya. Allah. Oh, fikira, kalima, saholi tekeleze, olio de initiative ya masihu. Aka inu spécial, yo hata hini mdjo na udjo isika umra wa Hanani ka kwa djalala upande wa he maendeleo, lio kana, nasi mwezi wa Ramadhani, sha ngamfanyi hazi masihu. Bado ndo shukuri ya wananyasi kao, walio Farantsa niho, ikao ze jitihadi zahao ngariwashukuriyao, ni wandru wajitolea, mana pvanu ngapvo walio Farantsa, harumwa mrana nika, nani mira mira zina, ikao Ha wontsi pia ngwashukuriyao ye mendeleo yanu. Sha warudi wadjitoleya na urisaidia ndrongoo hama ndazinu ziwaswili usoni. Apvo nge sisi, hili pvanu ngaromba Mungu kaya wananyao ikao owatsu pvadzima nao, sha lazima wo ngwadjiviwao, omba Mungu pvao washenkeze wananyasi ikao wadjitoleya, waendeleao ne mendeleo yanu, hao wontsi waendeleao ne mkwa ikao wao, wandru ko watrendelewa ni mwananyasi Bubu, nana Kalidi, wandru wao ngari djawendji walo yapvo, ikao ngwaondo nao, sha ngari washukuriyao hakuu hakuu, wadjitoleya usoni mwa zilongo zinu, nana msamhudi. Hamme hamshe na rihime, hamhu hamtiti pia, na riwanile uwatwaniya wahe mendeleo yahatru. Rimi ridjitowa fidiya, rowaha rowadjao pia. Rimi ritukuzo mdji pia, yetsi dje yendelee usoni. Wadzadze wema wa furahani, wahimi hau rishangiriya. Furahani leo riwaliye,